The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. June ni 3, kum 2021, ni nga ni a ni a. Zani June ni 2 khan Pu R Sukung Zate, Muolhoi Haflong-in The Hmar Times ṭhangpuina a sumfai cheng 2000 a hung pek a. Inhma met khan Upa Louis L Keivom Shillong khomin cheng 1000 a lo hung pek bawk a. The Hmar Times chanchinthar suksuok theina dinga mamaw phurruk inbeiseia sum hung petuhai pahni chunga Team THT chun lawm um a ti hle a. Pu R Sukung Zate le Upa Louis L Keivom hai pahni hi malsawmna tam tak dong dingin Team THT chun a ditsak a. The Hmar Times chanchinthar suksuok a nia inthoka sumfai le a thuomhnaw chena kut hung rawl tam tak an um ta bawk a. Chuonghai chunga khom Team THT chun a tharin lawm um a ti takzet a nih. Le vawisuna chanchinthar ei ngaithlak dinghai lo hei suklang ei tih. NABARD sumtuokna hnuoia nei Court Assam chun Hmarkhawlien le a se vel laia cheng kut sinthawtu 85 hai kuoma thlai kak ṭhahnem tak a sem. Hmar Saron Damdi-a Covid invoi um sun chu an voia inthok thla chen ve hnungin a dam ta a. Parbung, Ankhasu, Hmarkhawlien le Muolhoia Covid-a la nahai khom ṭhat tieng an pan pei. Ngampabung khaw sunga lut le chambang dinghai chun Patpui hmun PHC-a Covid an intest hmasak phawt a ṭul ta ding. Assam State le sawrkar tlungpuia roreltuhai chun ram pumpuia CAA sukpuitling ngei an tum. Assam-a pawl 12 exam chu subject bu thum chauha nei ning a ta, pawl 10 ruok chu bu nga lai nei a ni el thei. Social media hmangtuhai kuoma MCPCR chun fimkhur nawk zuol dingin an hriettir. Manipur State sunga school hai chu thunawk um hma po khar sunzawm a ni ding. NPF chun Covid dona le inzawma sum lut le suokna suklang dingin Nagaland sawrkar a phut. MECL chun thawktu pension tahai kuoma pension hlaw a pek hlak chu a pek zawm thei ta naw ding. Mizoram CM chun a thlawna Covid dangdawi pe dingin sawrkar tlungpui a ngen. Mizoram Sports Minister Robert Romawia Royte chun thla 8 sunga biel mipuihai ration khulna ding sum a tuok ding. Sawrkar tlungpui chun CBSE pawl 12 exam ṭhul sawng a ni thu a puong. West Bengal-in tlangzawva inthok BJP mi le sa mi 37 hai chu that an ni tak thu State BJP President chun a hril. Zani khan Iran Navy lawngpuia inthoka kangmei suokin tuipuia a pil a, a sunga thawktuhai him taka sansuok vawng an nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. A tiemtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. North East India Committee on Relief and Development, NEICORD, Assam chun June ni 1-a inthok khan National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD sumtuokna hnuoia Hmarkhawlien le a se vela kut sinthawtuhai kuoma thlai kak an sem ṭan a. Vawisun chen hin kut sinthawtu mi 85 hai kuoma an sem hman ta dinga beisei a nih. Hi thu hi Pu Lalthutlung Hmar, Project Supervisor chun The Hmar Times palai a hril a. Kuva, Assam lembu le mawt kak ṭhahnem tak kut sinthawtu ṭhahnem tak hai kuoma an sem. Pu Lalthutlung chun kut sinthawtu mi pakhat kuoma kuva kak 300, Assam lembu kak 140 le mawt kak 100 chu kut sinthawtu mi pakhat peiin an dong thu hrilin, hieng hamṭhatna dong dinga an tlang suokhai hin tuta thlai kak an donghai baka hin tukum sung ngei hlo kapna sprayer, thil hring thatna pesticide, hnuoi ṭhatna organic fertilizer, lembu tanna lembu cutter, fur ruotuiin khawlna ding Sintex le huon dai siem man sum an dong sa ding thu a hril a. A hril peina chun nikum 2020-a NEICORD-a inthoka ṭhangpuina dong kut sinthawtu mi 75 hai khom kha thei ang anga la ṭhangpui zawm pei ning an ta. A dan ang taka thlai chingtuhai lem chu kum tam hnunga khom NEICORD chun uksakin a la bawzui pei ding a nih. Kut sinthawtuhaiin ṭha tak le teima taka an thlaihai an enkawl chun Farmers Producer Company Limited hai siemin an thlai rahai an zawrna ding ngaituopui an ni ding thu le tukum sung ngei vawk vaimihai ta dinga vawkte mi pakhata pali pei NEICORD hmalakna bawka inthoka sem a ni ding thu Project Supervisor chun a hril. Hmar Saron Damdi mi Covid-19 positive um sun le Parbung CHC-a enkawla um Upa Lalhminghlu chu June ni 2-a Covid test an thaw nawkna inthok a lo negative tak lei le taksa insawiselna a nei tak naw leiin an enkawlna Parbung CHC-a inthok insuoktir a lo ni ta. Upa Lalhminghlu hi Parbung CHC-a ambulance chun an khuo Damdi-a va thakin, sung le kuohai le hlim takin an cheng tlang nawk thei tak thu dong a nih. Upa Lalhminghlu hi May ni 17 khan Covid an voi ti man dawk a ni a, thla chen ve chuong uluk taka enkawl a ni hnunga a hung ṭha suok nawk chu a enkawltu Parbung CHC medical team hai chunga a sung le kuohai an lawm hle a. Parbung CHC medical team chu Pathienin malsawm ding le mi tam tak ta dinga malsawmna ni zawm pei dingin ditsakna an inhlan. Zani khan Parbung CHC-a Damdi mi mi pathum le Lungthulin mi 12 an rengin 15 hai chun Covid an intest a, an rengin an negative vawng. Chanchin buotsai a ni chena Parbung CHC-a enkawl dam mi pakhat a um ta a, enkawlna dawng mek mi 14 an la um. An khawsuo mi paruk le khangbawra 13 hai chu Covid-a inthoka dam thar la um naw hai sien khawm ṭhat tieng an pan pei a. Hmarkhawlien-a positive pahni umin pakhat hi ṭhat tieng a pan ve pei ta a. Zani khan Muolhoi Haflong-a mi pahniin voi thar an um a, a dam thar mi pathum an um bawk a, mi 51-in an la invoi mek. Ngampabung Task Force chun zani khan Covid-19 dona le inzawmin thusuok thar a siem a. Tuta inthok Ngampabung khawsunga mikhuol lut le riek ding hrim hrim hai chu Patpui hmun PHC-a intest hmasa phawt an ta, an lo negative chun Ngampabung Task Force hai le inhre pawin Ngampabung khawsunga riekin an chambang thei ding a nih. Khawsung mi Kharkhuplien le Sartui nek chena suok hai chu Task Force hai inhre pawpui dinga inhriettir an ni a. Kharkhuplien le Sartui nek khel tienga lo va suok hai chu an hung inlawi huna khawsung an lut hmain Patpui hmun PHC-a Covid an intest hmasak phawt a ṭul ding. Khawsung mi thuomhnaw incha hai khawm a phurtuhai Covid an intest a, an negative ti an hriet hma chu mani thuomhnaw incha hai lo kei tlak el lo dinga inhriettir an ni bawk a. Khawsunga mikhuol intang hai chu an khuo tienga an fe ding phal pek an ta. Hienghai baka hin Ngampabung Task Force chun Patpui hmun PHC-a intest ni thum chena an hriselna tienga insawiselna nei hai chu Task Force hai inhriettir dingin an inhriettir a. Dan zawm naw hai chu sumfai cheng 1000 inchawitir an ni ding. Sawrkar tlungpui le Assam rorelna khawlcheltu BJP party chun India ram pumpuia Citizenship Amendment Act, CAA chu hmang thei dingin a sukpuitling ngei ding thu BJP National General Secretary le Lok Sabha MP Pu Dilip Saikia chun a hril. Assam BJP Headquarters Hengibari Guwahati hmuna thuthar lakhawmtuhai an hmupui huna Pu Saikia chun Congress le party danghai ta ding chun CAA chu thil pakhat ang mei mei chau niin BJP ta ding ruok chun iengkima iengkim sukpuitling le hmang ngei dinga hma lak a ni thu Pu Saikia chun a hril a. Hi thua hin BJP ngirhmun chu iengtik lai khawma an phet ngai naw ding thu khawm a hril sa. Kha hma met khan sawrkar tlungpui chun state pangaa inthok district collector 13 hai kuoma Pakistan, Bangladesh le Afghanistan-a inthok minority community India rama hung lut le India ram khuo le tui ni nuoma hnina pehai chu lo pawm a, India khuo le tui nina certificate lo pe dingin an hriettir a. Hi thu an hriet char hin Assam rama CAA dodaltu pawlhai mak ti a tling a. A hma ang bawkin dodalna an nei nawk el thei thu chen khawm an hril pha hiel. All Assam Students Union, AASU President Pu Dipankar Kumar Nath chun state pangahaia district collector 13 hai kuoma sawrkar tlungpui thusuok ang hi Assam rama sukpuitling phal ni naw nga ta. Sawrkarin a sukpuitling tum a ni chun dodalna nasa tak an nei ding thu hrilin, kum 1985 kuma Assam Accord zieka um chun dan lova Assam ram luthai chungthu a rel fel thu vawng Pu Nath chun a hril lang. North East Students Organisation, NESO Chief Advisor Samujjal Bhattacharya chun sawrkar tlungpui chet dan hi dan lova Bangladesh-a inthoka India rama hung lut tumhai hum tumna a ni thu hrilin, Assam chun annihai chunga mawphurna a lak tak po chu a hun tawk hle ta a, Assam chun mawphurna dang la thei ta naw ni a, Assam mihai humhim an ni theina dingin Assam Accord Clause 6 chu a thu chau ni lovin a tak ngeia sukpuitling lem dingin Pu Bhattacharya chun sawrkar a ngen. Assam rama CAA chu iengti kawng zawng khawma sukpuitling phal a ni naw ding thu Sivasagar MLA le Assam Tuolṭo Party Raijor Dal hotu Akhil Gogoi chun a hril ve a. Dan lova Bangladesh-a inthoka Assam hung luthai Assamin a lo sawmdawl zingna ding san a um naw thu a hril a. Annihai lei hin tina tlanga Assam khuo le tui nina neihai ngirhmun a derthawng pha thu hrilin sawrkar tlungpui chet dan chu Gogoi chun a dem hle. Akhil Gogoi hi Assam rama CAA dodalna nasat vang laia hmalatu laia hotu pakhat a ni leiin mipuiin fuiportua intumin kum 2019 December ni 12 khan sawrkar chun a man a, a chunga thubuoi siem khumin tu chen hin jail-a a la tang zing. April thlaa Assam Assembly intlanga khan Sivasagar Assembly biela MLA in candidate-in jail sunga a um lai MLA dinga thlang tling a nih. Covid hripui leiin kum dang angin Assam Board hnuoia pawl 12 board exam chu nei thei a ni naw a, nei le nei lo ding hun sawt tak ngaituo a ni hnungin inchuk laihai hmakhuo ngaina lei chauin Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC chun exam nei ngei ni sien tiin thu a sukthluk. Chu dungzui chun AHSEC chun Assam Education Department kuoma pawl 12 exam dan ding ruohmanna a siem chu a lo pek lut fel ta a. Kum danga bu ruka exam a ni hlak lai tukum ruok chu subject bu thum chau exam nei ni sien ṭha a ti thu Education Department kuoma thu an thlun. Thla hmasak le tekhi chun Covid inleng chun Assam rama nep tieng a pan deu ta niin an lang leiin Health Department chun board exam phalna chu pek a tum tak thu dawng a ni a. Assam pawl 10 board exam khawm nei ni sien, amiruokchu elective subject ṭhang sa lova subject panga haia exam nei ni dingin sawrkar chun ngaidan a nei. ASEC thutlukna Education Department-in a pawmpui a ni chun tukum stream tina Assam board hnuoia pawl 12 exam chu subject pathuma hai chau nei a ni ding thu ASEC thusuok chun a tarlang. Question paper hai chu siem zo sa vawng ni tain state sawrkara inthawk phalna hmu a ni char leiin ruola exam centre hai thawn dar a ni nghal ding thu ASEC thuneituhai chun an hril a. Education Minister Ranoj Pegu khawmin exam dan ding thua department-in hma an lak mek thu hrilin, ni hni ni thum hnunga thuchieng lem hriet thei a ni ding thu thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril. Pawl 10 board exam huoihawttu Board of Secondary Education, SEBA khawmin Covid hri an kieng deu ta ti le inruola ni 15 sunga exam nei thei nghal dinga an zo zak tak thu a hril ve. Dr. KK Singh police haiin an man thu social media haia mi tam takin an post huna a naunu tleirawlte chau a nina an suklang sa peina thua Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR chun thusuok siemin mi tu el khawm social media-a hi thu lo post hai chu an rang thei anga an thu post la thla dingin an hriettir. MCPCR thusuokin a hril dan chun social media ṭhangin print le electronic media hai naupang nu chanchin nasa taka thedara um chu mimal zalenna dan, a bik takin Juvenile Justice, Care and Protection of Children Act 2015 dan nasa taka bawsietna a ni thu hrilin mitin hma tieng peia fimkhur dingin an hriettir sa nghal. Dr. KK Singh hi sawrkar dan kal zawng le thil suol dang dang thawa intum a ni a. Kum 2016 khan Manipur a suoksan a. Liem ta Pathienni khan Delhi North East Special Police le Manipur Police hai chun Delhi-a an man a nih. Man a tuokna san chieng taka hriet a la ni naw a, hun liem ta hnunga thil suol a lo thawna leia man a tuok ni dinga ring pawl an um. Covid hripui inleng chun zuol tieng a pan pei leiin Manipur State sunga inchukna hmun school hai chu la khar zawm pei ding le inchuk lai naupang, school zirtirtu le school thawktuhai hriselna ngai poimaw hle dingin Manipur chun thupek an suo. Manipur State hminga Commissioner Education School T. Ranjit Singh-in an thusuok an suo dungzui chun online class hai chu nei sunzawm la ning a ta, amiruokchu mipui hmakhuo ngaina leiin thu nawk um hma po Manipur State sunga inchukna hmun sawrkar le private school, coaching class le private tuition, school boarding le hostel le private hostel hai chu khar sunzawm la ning an tih. April ni 26 khan Manipur sawrkar chun school popo nipui chawl summer vacation May ni 1-a inthawk May ni 25 chen a lo puong ta a. Hripui chun inkieng nekin zuol tieng a pan pei leiin Director Education School Manipur chun school popo chawl puonga lo um ta chu keisei ṭha a ti thu sawrkar thupek chun a tarlang. Covid hri indarsap ding vengnain Manipur sawrkar chun mipui inlawn vel ding khuokhirin curfew chen a zam a, lirthei inlawn vel ding khawm district tin deuthawhai khuokhir an la nih. Nagaland Assembly-a sel kaltu pawl Naga People's Front, NPF, Legislature Party chun sawrkar kum 2020, 2021 le 2021, 2022 sunga Covid hri dona dinga Nagaland sawrkarin sum a hmu le hmangna kimchang taka suklang dingin Nagaland sawrkar a phut. Covid hripui dona dinga sum sawrkarin a dawnghai tamtak sukchavei nia hrila um chu thudik zawng suok ni sien party tina inthawk member dingin tlang dawka a suitu ding inquiry committee indin dingin NPF chun a phut bawk a nih. MECL chun thawktu lo pension hai kuoma pension hlaw a pek hlak chu a pek zawm thei ta naw ding. The Meghalaya Energy Corporation Limited, MECL chun thawktu lo pension tahai kuoma pension hlaw le hamṭhatna dang dang a lo pek hlak chu pe sunzawm ta lo dingin thutlukna a siem. Pension, gratuity, leave encashment, damnaw thila sengso intum pek ti le hamṭhatna dang dang thawktu pension tahai kuoma a lo pek hlak chu a la sunzawm zing a ni chun Commission-in zaum tak thupek kal a ni ding thu MECL chu lekhathawn hmangin Secretary Meghalaya Power Department an hriettir a. Amiruokchu pensioner hai hmakhuo ding ngaituona leiin lampui dang dap ni sien ṭha an ti thu lekhathawna chun a chuong sa. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthang chun sawrkar tlungpui kuoma ngenna siemin Special Category Status hi Mizoram State hai ang chu sum lak dawkna ding sum hnar an nei ṭhat ve naw leiin Covid dangdawi a man boa pe el dingin a ngen. Liem ta Thawṭanni khan Covid dangdawi a tlawna sawrkar tlungpui kuoma hnina lekha Prime Minister Narendra Modi kuoma a thawn thu Pu Zoramthang chun a hril. Dangdawi ṭul ding zat chu inchawa Special Category State hai kuoma inang rawnga a tlawna sem dingin a ngen a nih. Ngenna a siem ang bawk siem ve dingin India hmarsak State Chief Minister hai chu Pu Zoramthang chun a fiel tawl. Ram sung state hran hrana Covid hri kai thar mi tlawm tieng an pan pei lai zingin India hmarsak state-a hai ruok hin chu ni tin pung tieng an pan pei thu Mizoram Chief Minister chun a hril. Covid hripui chun state tin hai a chawk buoi hle a, hi lei hin state chin Mizoram khawm a tawk buoi hle. Kum 18 le 44 inkar hai dangdawi kap ding chu inchawk a ṭul a. Mizoram state hausaknain a tlin ta naw a, Covishield lakna ding a um ta naw leiin kum 18 le 44 inkar hai inkapna sin chu hmasawn thei a ni naw a. State Health Department hnuoia dangdawi inkapna nei khawm la suk chawl el a ni tak thu Pu Zoramthang chun a hril. Kum 2018 Mizoram State Assembly intlanga Aizawl East 2 biela inthoka tlangtlinga um le tuta Chief Minister Zoramthanga keihruoi MNF sawrkara Sports Minister Robert Romawia Royte chun a biel sunga mi harsa mi 101000 chuongin thla 8 sunga an ration bufai khulna ding sum a tuok pek ding thu a puong a. Minister hlui C Vulluaia khawmin a chengna Aizawl Dawrpui Vengthara cheng rethei sungkuo 500 haiin May thla ration an khulna ding sengso a tum pek vawng ding thu a puong ve. Thulaknain a tarlang dan chun Sports Minister Romawia biel sunga hin Antyodaya Anna Yojana AAY card nei mi 11087 umin, Below Poverty Line BPL card nei sungkuo iemani zat an um a, National Food Security Act, NFSA hnuoia ṭhangpuina subsidy umin bufai an khul hlak a. Sports Minister chun AAY card nei mi 11087 le BPL card nei hai chu ieng party-a kawp am an ni ti inthlier hranna um lova ration an khulna ding sum a tum pek vawng ding thu a hril a. MLA Area Development Fund-a inthok ni lo le ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina dinga a thla thin hlaw a sie thlaka inthok an thla 8 bufai khulna ding a tum ding niin May-a inthok December chen bufai quintal 4891 khulna dinga cheng nuoi 15 bawr a seng phak ding thu Pu Romawia Royte chun a hril. Sawrkar tlungpui chun liem ta Thawleni khan CBSE pawl 12 final exam chu ṭhul sawng a ni thu a puong. Covid hripui inleng kara CBSE pawl 12 final exam nei ding le nei naw ding thua inkhawm Prime Minister Narendra Modi chair lakna hnuoia nei a ni a. Hripui inleng leiin inchuk laihai chau ni lovin nu le pahai chen khawm beidongin an um a. Inchukna nekin hriselna a poimaw lem leiin nu le pahai inlauna le beidongna hripui zing pumin tukum CBSE pawl 12 final exam chu ṭhul a ni thu Prime Minister chun a hril. Exam ṭhul a ni tak leiin result siem dan ding indunga um dungzuia CBSE pawl 12 result buotsai ding le tiem chin hun sunga felfai taka result suksuok hman dingin CBSE inhriettir nghal a ni a. Exam ṭhul ding thu sukthluk a ni hma hin nu le pa, state sawrkar, mithiemhai le inchuk laihai ngaidan chen khawm sawrkarin a lak hnunga thuthlukna a siem chau a ni thu thulakna chun a tarlang. April thlaa West Bengal Assembly inthlang le May ni 2-a result puong a ni hnungin BJP le TMC mi le sahai kara buoina nasa tak tlungin intuolvuokna chen a tlung hlak a. A tu tieng tieng khawm hringna chan chen khawm an um. West Bengal BJP President Pu Dilip Ghosh chun inthlang zo buoina leiin West Bengal BJP mi le sa mi 37 hai chun an hringna an chan tak thu le Trinamool Congress Party hai kutthlakna leia mithi hi zat an nei thu a hril. Tukum West Bengal-a civic bodies 100 neka tama inthlangna nei a ni ding a, hi huna Trinamool Congress hne ban an ni ngei theina dingin BJP chun nasa takin hma a lak ding thu Pu Ghosh chun a hril a. BJP chun hmangaitu le ngainatu mi tam tak West Bengal-a a la nei leiin hrat ngei an beisei. Iran Navy lawngpui Kharg-a inthok Nilaini khan Gulf of Oman-a um lai kangmei suokin tuipuia pil a, a sunga thawktuhai ruok chu vangneithlak takin an him vawng. Lawngpuia inthok kangmei suoka tuipuia a pilna san thu chieng hriet la ni naw sien khawm, a tui lam hrawna inlawn lawngpui danghai khawm bei an lo tuok ta rawp hlak a. Iranian hai tuipui kam Kharg bul hnai laia training neinaa an hmang Kharg lawngpuia inthok zani zing dar 2 le chenve khan kangmei hung suok ṭanin, kangmei ṭhel tuma darkar tam an buoipui hnung khawm chun an ṭhel thei ta naw a, tuipuia hin a pil zui ta niin thulakna chun a tarlang. April thla khan thuthar lakhawmtuhaiin tuta lawng pilna hmun lai thoa lawng ṭhenkhatin bei an tuok hlak thu an thedar hnungin Iran chun a lawngpui Saviz-in tum hrima beina a tuok thu a puong a. February thla inthok thuomhnaw phur lawngpuihaiin siet an tuok zatin a mawphurtua Iran le Israel ramhai pahni an intumtuo ta hlak a nih. Iran rama kum 1979 Islamic Revolution tlunga US ṭhangpui Iran lal Shah peithlak a nia inthok khan Iran chun Israel chu ram pakhat angin a pawm thei naw a. Israel chun Iran nuclear program chu an dam khawsukna dinga thil ṭium niin a lo hmu ve zing bawk. January thla US President Joe Biden in office hluo a, President hmasa Donald Trump in a lo suoksan ta Iran nuclear deal 2015 chu Tehran in ṭha taka inremna an siem a zawm ding a ni phawt chun zawm nawk dinga an tiem hnung khan lawngpui suksietna hi a lo tlung ta rawp hlak a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei suklang le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 kai ding pumpelna hmangruo ṭha tak chu hmutumna mask hmang le ṭha taka kut sukfaihai hi an nih ti hrein, tuol le insunghai hmutumna inbuk ding ngaitha naw la, ṭha takin i kuthai lo sukfai hlak rawh. Ka Hmar Times chanchinthar ngaithlatuhai in rengin hun hmang inhawi.